Vocational Institute this year 2023 congratulations. Omu butongore okwohereza abo abaherize emishomo yaabo omu bikwatiraine n'emyoga obwo beegyesiibwe Obusiraamu bwa Mbarara Muslim Supreme Council omukoro gwakukorwa aha muzigiti gwa Madrasat omuri Kakoba aho omu rurembo rwa Mbarara. Abapulamba, abakola mu mazzi, abakola mu masanyalaze. Nuriid an yakun minna alkhayyata mithla haula. Ahaa ne bano abacuuzi tubeetaaga, ba designer. When you talk too much and you don't work tekigasa naye bwolagako results kyekintu ekigasa abantu. Mu by'enkulaakulana, structures, bw'otunuulira ebizimbe ebizimbibwa mu Mbarara wano, disitulikiti ezisigadde zonna zigoberera bugoberezi. Mbarara y'erina ennyumba ya kaaga ezimbibwa, Mbarara y'erina amalwaliro nga gatambula gakola bulungi, Mbarara y'erina wali ekizimbe kye tuzimba ku muzigiti. Ate amazima new'oligatuulira emyaka 30, 40 years, kati ekigambo ekiri ku mumwa gw'abantu, 40 years, amazima galikola ki? Ereba winners never quit. Ku lwa Uganda Muslim Supreme Council gw'osoose okubeera ne vocational school ebangira ate nga disitulikiti nyingi zirina amataka zirina n'obusobozi naye sebo kino nja kukwebaza. Education is the way to go. Education is the, neebaasa kukuringaniza na buri muntu weena ow'okuteekateeka ngu n'ow'amaani omu ihanga omu. Nze ekintu okutya Allah, bw'otya Allah buli ky'okola kyonna kikugendera bulungi. Mutye Allah mubeere n'empisa ate ssebo district nga bw'okwatiridde essomero lino tukusaba amasomero gaffe aga secondary aga primary gakutungisa uniform. Itendekyero eri baaryeta Supreme Vocational Institute eri riri ahansi ya Mbarara Muslim Supreme Council obwo bushagitiirwe aba Uganda Muslim Supreme Council kandi na gavumenti ya Mbarara negira ngu nebamanya. Omukoro gw'erizooba gwahendera barikuheereza certificate, cake yasharwa nk'akamanyiso k'okworeka ngu obusinguzi bwatandika kandi tihariho kugaruka nyima. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.